Talèr ou domann amoin si konbien i kout le kor de Jézi. Oui, Jean-Claude. Bin, Jézi la fine mor, ankor, li la pi. Oui. Ou va dir amoin konmsa, losti. Oui. Hein. Bin, konm, sé pou sa mi di, Jézi mèm la, li lété mizèr, li lété maléré. Pourtan, li lavé in pouvoir de fèr dé mirak. Hein. Mé oua, li la pa sa. Li lavé pa la tèr, li lavé pa la kaz, li lavé pa isi, li lété partou, partou, partou. Hein. Hein ? Hein ? Zordi, nou lé plis ke li. Nou na manzé, a boir, nou na tout sort kalité zafèr. Nou la tèr, la kaz, loto, é télévizion, é téléfone, nou voiyaz, nou fé sak nou vé, tousala. Nou manz, boir tou lé zour, la viann partou. Mé lontan, le pov Zézi, li lavé pa rien, li. Hein ? Li la fé pitié, li. É li la fé klout ali pou fé plézir anou. Hein ? Zordi, kan ou i oi, hein, sé pou sa kan li la ronp, li la ronp son kor, hein, li la di, manzé sesi, kar sesi é mon kor. Le pin kan li la ronpi. Ouais, ouais. É li la di, bivé sesi, kar sesi é mon san. Ouais. Kan ou oi zordi, ouais, mintnan, le kor de Zézi lé vandi 76 éro le kilo. Ouais. Na bezoin rienk larzan. Ouais. Pa posib, sa. Parl de losti, la. Oui, sé losti, 76 éro le kilo. Ouais, lé fabriké. Hein ? Saint-Denis. Bin, sa i donn aou konprann. Ouais. Sa i donn aou konprann ke zordi, mé li, kosa li gingn, li ? Li lé mor, li la soufèr pou nou. É zordi, voilà. Dakor. Kosa i pas. Mé bon, OK, mèrsi alor. Alé. Alé. Alé, Jean-Claude.